Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter, make una come hear how Yul Edochie wey don turn from somebody to nobody. My people, things dey happen for this life wey we dey. God abeg, make we no use our hand take bring ourselves down, because the thing wey e worse pass for this life na for somebody to use his or her hand to bring himself down. Na im worse pass for this life. Nobody go fit rescue you from that thing except God himself just pity for you. Today, my people, una remember how I take come out, come tell una say Yul Edochie and his siblings dey give am woto woto to theirself. Yul Edochie dey give am woto woto to them, say dem no dey support him again. Why dem no go support him? That he na their brother. He come come out, come post one yeye post take make everybody confirm am say yes, something really dey go on for the Pete Edochie children body. After Yul Edochie post am, a lot of Yul Edochie senior colleagues, women, men, dem come out give am woto woto. Not only that o, online in-laws, trust online in-laws na. Igbo people, a lot of Igbo people give am woto woto, no be small. But the one wey this woman come out come talk, like this woman and Rita Edochie na the woman wey really be the people wey dey really hold Yul Edochie and Judy Austin for waist, say nothing dey happen, that they go make sure say they deal with them. Na im be this woman wey e give am hot hot, wey I come tell una so, my people. Na still actress also, na one of our mama for that industry, Nigerian Nollywood industry. Eri Uche Ebere, e give am woto woto. After Yul post this post wey e post today, say many families, cousins are bearing malice against each other because of something their parents told them that the other parents did to them years back. Some can't even remember the reason for the quarrel, that there is beef and envy in almost every extended family in Igbo land. Yet every Sunday they go to church to listen and to pray. Makes no sense. Na im the woman come come out, come write this one. She no just beat around the bush, she just hit am for where the thing dey, my people. Hey! Yul Edochie, see how you don move from somebody to nobody. So you mean say there is nothing like, there is nothing you are going to post out there, whether video, whether write up, that will make sense to people anymore. Like, because you are just with Judy Austin. My brother, if you get sense, you for throw away Judy Austin and see the way wey people for come take love you, even if you and Queen May no dey together again. The love for double, like more than the one wey you get before. So this mama come come out, our mama for Nigerian Nollywood industry. E say, Mr. Ipo, I no want talk am finish. Go and practice what you are preaching. Remove the log of wood in your eyes so you can see well to remove it from another person's eyes. Yes o, because wetin Yul Edochie dey preach, wetin Judy Austin dey preach, no be him dem dey do. Imagine Judy Austin that snatch another person's husband. Imagine Judy Austin wey e open her eye. This one no be say Yul Edochie deceive am, lie to am, say he never marry. She saw it. Even when they were still dating, she saw it. She saw it. She knew about it. Like, she hear about am say Yul Edochie is a married man. Truth be told, Yul Edochie never hide his marriage one day. He no hide him marriage one day, say he no, like, he never marry. He no do am. But Judy Austin still shook her head put. And at the end, she will be coming out preaching love. Preaching love every blessed day. Like, who you come dey preach love to? Who you come dey preach love to? This was a recent post about love, one wey she post on the 25th of last month, March. She said, "Jesus was not a Christian. Mohammed was not a Muslim. They were teachers who taught love. Love was their religion. Love is the only religion we all need in this life. Kpai hate and with love. Kpai hate with love." Like, seriously? Like, seriously, Judy Austin? I dey imagine that is what is always making a lot of people to like, is Yul Edochie and Judy Austin okay? Upon everything wey dem don do so, upon everything wey dey go on now, they still dey preach love, they talk about love, they talk about, like, love wey be say dem no dey show, love wey be say dem no dey give out. They say give out what you want people to give to you. Why so many people comment put for this one wey this woman post say, "This woman and Rita Edochie has been constantly on yours matter. Dem no dey gree like Donald Trump." Yes o, dem no go gree o. Dem no go gree. Why another one say, "Nigeria are very funny. So you supposed to stay in that marriage to be Odogun, whether he is happy or not, just because he is a man." Not like, I no want to can finish. Like, look wetin person dey talk, and na woman even comment this one. Did Yul Edochie ever told us that he was never happy in that marriage? The only lies wey dem only dey lie, dey go based on say dem dey look for where to spoil Queen May. Dem dey look for where to bring Queen May name down. Na the only thing wey e make dem dey up, like, dey talk different different things, na be that. Till now, Yul Edochie refuse to tell us what Queen May did to him that make him to decide to marry another wife. Every day he keeps saying it. "The day I will open my mouth to talk, the day I will open my mouth to talk. I'm just keeping quiet because man no dey too talk, because man no dey too talk." And na you dey talk. Na you dey talk. You dey follow your siblings dey fight. Na you dey come out dey come dey talk say Igbo people dey fight themselves. Eh? Na you dey come out dey talk am. Yul Edochie, zukwanike. Zukwanike. Like, gbere iwo, take am easy. This is not you. This one no be you wey we know. Nothing. The one that is paining me now is that nothing, whether what Yul Edochie posted is good or not, but people don't see it as a good thing anymore. Why? Because of the position wey you put yourself now. Because of the position. Fine, they do say, I no dey listen to wetin person dey talk, wetin people, but sometimes e get the way wey you go say you no wan listen to wetin people dey talk follow you, you go dey back. Your mate go dey front, you go dey back because you no wan listen. Sometimes if you listen, the thing go push you more further. Yul Edochie refuse to listen to what people are telling him, that this is not the right path for him. This is not the good path for him. But he still keeps pushing. Okay, may we see how he go take end this life wey he put himself. So my people, God go bless una. Una do well for una love and support. Help me to share this video, like, leave your opinion at the comment section, subscribe to my YouTube channel, and follow me on my Facebook page. See you guys on my next video. Bye bye.